2020, you never set your foot aside to recheck. The Bible says, "Be still and know." Toka mada vakadua. Toka mada vakawawa. Raica mada na ka e via vosa kina na Kalou. Kaya na iVolatabu, o yau, meu lako mada vakatikitiki. You must stay, say, and speak to yourself to do the things that you have to do. Ya na vuna e vinaka kina mo vola, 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 mo lako mada vakatikitiki. Lako mada ki baravi, lako mada ki na ulunivanua, lako mada vakatikitiki. O via raica na cava e via vosa tiko kina na Kalou. O via raica na ka e cakava tiko na Kalou. You cannot see that if you continue walk with the crowd. Lako mada vakatikitiki. Emeni. Lako mada vakatikitiki. De dua sa rui levu nomu tiko vata kei ira na crowd. Lako mada vakatikitiki. Vakatikitiki mada, vakatikitikitaki iko, vakatikitikitaki iko. Kaya vei keda na iVolatabu, 2009. Hallelujah. Vosa kina na Kalou ki na New Methodist Christian Fellowship. You will be a peculiar people, a holy nation. You are people of God. Sega kina vakataratara, sega kina butubuturua. Keirau address-taka tiko e dua na ka nikua, na lasa i tuba. Emeni. Sa vaka me normal mai na lasa i tuba. Baleta ni sega ni vunautaki tiko vakadodonu. Lako mada vakatikitiki mo raica na vakasisila kei na vakaloloma ni bula vaka-Sotoma vata kei Komora. Emeni. So talatala. Lasa tiko kei Radini talatala. Talatala mai dua na isoqosoqo lotu. Radini talatala mai dua tale na isoqosoqo lotu. Sa vakaloloma na lotu i Jisu. Ni da sega ni lako vakatikitiki me da raica. Emeni. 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 E so vaka e dabe tu, what you talking about, eh? Dabe vakadua. Dabe vakadua. Dabe vakadua. Dabe vakadua. Ke tiko na spirit ni garogaro kei na garosa. Emeni. Draw the line. Keirau kaya tiko nikua, vosa tiko na Radini Qase Levu tu na. Draw the line. Know your limits. Know your limits. Lako mada vakatikitiki. Lako mada vakatikitiki mo rawa ni raica kina na nona kaukauwa, na nona vinaka, na nona iserau, na nona dodonu. Kua ni lako tu ga ena, because of the music or because of the crowd. Qai New Methodist, we grow so fast. It will be very easy to be off track. Ya na vuna e caka tu kina vuli veimoniti. Vuli veimoniti e caka tiko me deal-taki tiko talatala, talatala qase, radini. Emeni. Au a sa talanoataka oti, au na tukuna tale nikua. Levu ni talatala qase era vakavinavinakataka na vuli mai Ratu Sukuna veimoniti. They need that hard talk in the church. Emeni. Emeni. Keitou ni talatala. Daba, o ira ni talatala, dabe tu ga. Tinia tiko vakavinaka nomu sulu vakatama, me kua ni carebu rawarawa tiko. Dara i loma dua na three quarter vakaitamera, qai dua tu ena kena conference, da qai vica tu yani me vaka o sa lai napuraki matasere ni Moniti. Mai na koro ni gaga e sa kilai kina ni yacamu sa volai tiko ni ko qito i valenilotu. Ko sa qai lako koronivuli qai veitakataka vitu a torosita, a torosita, cici ni tamamu kina. Ni ko kila ko na lai napuraki. Emeni. Emeni. Keitou ni talatala, veitakataka vi mai nomu three quarter, nomu conference qori. Emeni. Emeni. Ke ko vakila ni lako tu mai na spirit ni garo. Haleluya. O talatala e vunautaki tu na spirit ni garo na lotu. O Paula e volavola vei ira kece na isoqosoqo lotu, e kaya tu kina na dau yalewa, na dautagane. Garogaro ca ni tovo vakayago. E address-taka o Paula ki na isoqosoqo lotu. Sega ni address-taka vei ira tiko i Sukuna Park. Sega ni address-taka vei ira sa ra qito tiko na stadium. E address-taki iratou tiko, o ratou vaka rope, o ratou wavoki tu. Sa totoka na nodratou isala, sa totoka a tiki ni Vola Tabu sa laini ga, vaka ga misi ni qani dakudratou. Paul addressed this spirit, spirit of lust.